Ego multas horas per silvam lente me movebam. Quid quaerebam? Vir dixerat: Illam rem quam quaeris in animo tuo invenies. Erat nihil in animo meo, aut nihil in animo meo videre poteram. Silva erat obscura et quieta. Arbores erant densae et sol lucem mittere per silvam non poterat. Itaque dies paene ut nox erat. Aves non audiebam, nihil audiebam, nihil. Tum subito aliquid vidi, aut credebam me aliquid videre. Quid erat? Iterum sine dubio aliquid aurantium vel rubrum videbam. Post arborem ego celeriter me movi et steti. Post arborem. Quamquam tota silva obscura erat, hoc rubrum vidi et non vidi, vidi et non vidi, vidi et non vidi. Circum arborem ego caput verti, caput verti, videre conans sine me ostendo. Unum momentum id vidi. Tum fugit post aliam arborem. Erat ludus. Res, aut homo aut animal, non sciebam, me quaerebat et ego eam quaerebam. Mox illa res rubra me petitura erat? Dum in animo multas res vertebam, non vidi illam rem rubram se movisse. Subito post me vox me vocavit: Heus, puer, quis es tu? Valde timebam, et celeriter me verti. Ibi pro me erat magnus canis, statura paene tam altus quam ego. Et canis erat perruber, very red, perruber, oculis caeruleis et dentibus albis. Iterum me vocat: Heus, puer, non potes loqui? Quis es tu? Cur in silvis meis ita facis? Ego quaerebam: Canis? Canis qui loquitur? Quomodo tu loqueris? Loquor ut tu loqueris. Stulte? Quid dicis? Canis qui loquitur? Omnes canes loquuntur. Petrus dicit: Canes in mundo meo non loquuntur. Dormiunt, comedunt, petunt parva animalia, sicut squirus. Inveniunt parva animalia in silvas. Ferunt animalia mortua ad casam. Bene. Ferunt animalia mortua ad casam. Bene. Sed generaliter canes in mundo meo dormiunt et cibum comedunt. Canes non loquuntur. Squirus!